Ntaete ng'ire ribaga eri riabene, naende mbakwanie abanto baminto bonsi, abanto bane ba Gusii, naende ng'ire ribaga eri riabene kobatebia ebinto ebike toranyare gokora goika ewiki egocha, erio abana baito nario baragende esukuru. Ritang'ani, tata ng'a chingaki chie chibasari chiaikire, tokoenana chibasari ase abana baria batari koinyara ase emechie yonsi pi ya Gusii, gose ase chiward 45 chionsi chia Gusii. Naende ntagete goteba ng'a chibasari echi enkoenana gose ecounty government ekoenana koreng'ana na omopangirio ore ororo. Ntori ntori gokora sagasaga ekero tokoenana ebasari eye. Na ebasari eye ntagete koteba iga bene, etogwansa econstituency eyemo gochia ase econstituency ende, ekiagera ebasari eria entang'ani njabwate emechando yaye bene, kera nakorete rituko erimo chiward chionsi pi 45, iga emechando njarenge ororo. Ase bono entatete ng'a etogocha gokora rituko erimo econstituency baada ye constituency ende. Igo rituko ria Jumatatu etokoenana econstituency ya Bonchari na Bogirango, South Mugirango. Rituko erio abaofisa bane bonsi ba ebursary, ntobwate chiward bursary committee, togatwara na county bursary committee, na abaofisa bane bonsi korwa ecounty bagocha gotenenera ege exercise eke giokoenana chibasari. Rituko ria kabere etogocha koenana econstituency ya Bomachoge yonsi, Chache na Borabu, rituko ria Tuesday. Boigo rituko ria gatato etogocha koenana econstituency ya Bogetutu, eria yarenge Bogetutu rogoro na Bogetutu ya maate, Kitutu Chache South na Kitutu Chache North. Rituko ria Alamisi etogocha koenana econstituency ya bo econstituency ya Nyaribari Masaba na Nyaribari Chache, rituko ria Alamisi ewiki egocha. Rituko ria Ichuma etogocha koenana econstituency ya Bobasi. Igo ase amatuko atano okonyora twakorire chikodi chionsi pi 45. Lakini bene ntagete goteba ng'a chichief, abanto ba CHPs nabaire ribaga ria bene kondigeria abana baria batabwati abaibori bonsi, tokoroka total orphan, naboigo nabaria bande bare partial orphan, nabaria bachandegete mono ase chibasari chikorokwa Elimu na Simba. Abana baria batabwati baibori pi batari koinyara. Naende abana tokoenana chibasari bonsi, ntagete goteba na abana ba form 2, form 3 na form 4. Nabo boka bagotoka rituko ria Jumatatu, rituko ria Jumaine, Jumatano, Alamisi na Ichuma. Abana ba form 1 ntagete mbasabe mwensi pi inwe mpaka mwajoinire esukuru, tomacha korora chibesa chiatigaire, tobae ase baria batatware. Abaibori nkobaboria moire abana baino esukuru, besa echi nchikoinyara goakana school fees yonsi. Chiria inke chigotoka ritang'ani tokoraa baria babwate emechando emenene yogoakana eschool fees. Igo ntagete koboria abanto baito mobasa kobwatia binto bigendererete, nywete abanto mbakonya goonchokana bare batebire ng'a eward eye, ward teiyo togokora rituko rimo. Naende baria baria mokonyara motagete koreta esagasaga ase exercise gie bursary mokonyara, emogochanda abananchi, mobase gochanda abananchi basoke korwa chinyomba chiabo rituko riabo ritaraika. Igo ntagete goteba ng'a ng'irorere buya ng'a rituko ria Jumatatu Mbonchari na South Mugirango. Rituko ria kabere Jumaine ne Mbomachoge Chache na Bomachoge Borabu. Rituko ria gatato egekoba Bogetutu Chache North na Bogetutu Chache South. Rituko ria kane ebe Nyaribari Chache na Nyaribari Masaba. Rituko ri'omoerio ria Ichuma rikoba Bobasi. Igo abanto baminto. Gaki chiform nchisaine monto taiyo oramisie eform togo apply aba MCA bonsi arobaini na tano ntagete kobaboria ng'aki motoke rituko eri rie bursary ase chiward chiaino motoke ororo mo make sure ng'a chibursary echi abanto bairwe. Tindi gochi koa monto omo tindi gochi koa monto omo arwe chiform echi Chiofisi yane noyo ekoba, ekiagera abanto bande mbabwate echeche enyinge batagete koa abanto gete baanchereretie. Eke nakio natakorwa bene gochia ase abanto baminto, naende mbatakere omwaka omuya omuya. Amang'ana ande ngocha nkobatebia inde ng'aki togendererete gochia motwe. Igo ebasari ngwansa tore korwa ewiki eye, ne chineti chiria natebete ngwansa nkorwa twenge Jumatatu, nabo eranyarekane ekiagera ntoranyora chionsi korwa Kemsa, nabo torasuki gochia motwe. Naende nabo moratoe ribaga ekiagera nabo chirabe nchirwegwa ewiki enyia mpaka eministry ya health ya confirmire naintwe indie bagocha gotoka eground. Chineti echiri twenge korwa Jumatatu. Twanyorire chineti chilifu ikomi na emo nchiraika, ntobwate chineti elfu mia tisa na karibu na tisini na themanini na tisa, igo chilifu chiri chilifu ikomi na emo nchiraika, naende eye ne esere eserikari ekero ekorwa rasmi etware omopango, ntokonyara gokora binto nusu. Ewiki ewiki eyio ere motwe ntoche to communicate rituko official gose kamiri erire tokoenana chineti. Abanto baminto. Mobe na subira, ebinto ebi nkobikora tore, mbono twasoire omwaka omoyia, abanto baria bande banchete konya koruta amagena nkobatebia ng'a kanyeka, nkorosia tore gusii yaito, abana nkonyoa bare ebasari bagende esukuru, kanyeka. Onye tobwati egasi yogokora, ee egasi yogokora, tiga gwansa kong'aina abanto bache chiofisi chiaino ng'a nini mokorwa, mo MCA taiyo okorwa bursary, ne ecounty government ekorwa ebursary, inche buna omogavana oino. Ekamiti nchire ororo, ekamiti nere oye eward, nare oye ecounty. Igo nkobatebia ng'a kanyeka, gwansera jumatatu, ngwansa tore egasi, ne chipara chionsi, ewiki enyia ekero togenderete koenana chibasari, naende nkolaunch tore chipara chiatigarete chionsi chirosigwe. Bono na egasi yoka. Amang'ana ande, ntwateba twatigire ase omwaka oria oetete, Nyasae anyare gotokonya ase omwaka omuya. Mbuya mono, Nyasae abe nainwe. Ah, kuna watu wamekuwa wakiniulizia kaka, nitapata wapi shamba mzuri, shamba ambayo ninaweza nikafanya farming ya miwa, niende nijenge nyumba vizuri, nifanye farming ya mahindi. Kuna mali safi hapa, check hiyo shamba 10 acres, shamba kubwa, shamba unaweza lima vizuri, iko na barabara. Check hiyo barabara, hiyo shamba iko mara mbili, kuna moja chini ya barabara, ingine juu ya barabara. Hiyo shamba hiyo ni miwa imepandwa hapo, miwa peke yake. Hiyo shamba iko karibu na Mumias Sugar Factory. So kuna wale watu ambao wanapenda kufanya biashara za miwa. Ah, hapa ndio mahali pazuri unaweza ukapanda miwa ili utengeneze pesa msimu huu wa serikali ambayo imetupatia jua kali katika kutafuta pesa. Hii shamba iko mahali panaitwa Koyonzo Buhutu sublocation na iko karibu na Ejinja Market ndani ya Kakamega County. Na hii shamba iko na barabara ambayo bado imewekwa moram, barabara ambayo haina matope. So ukitaka kusafirisha miwa, ukitaka kusafirisha mahindi, ukitaka kusafirisha chochote ambacho unaweza ukapanda mahali hapa, itakuwa sawa kabisa. Na iko 7 kilometers kutoka Mumias Sugar Factory, kwa hivyo si mbali sana, unaweza ukatembea. Kama umepanda miwa ni karibu pia na factory, kwa hivyo hauhitaji tena kutafuta gari ya kukupelekea miwa yako mbali sana. Mali safi, title iko ready na kila kitu kipo tayari. Na hii shamba iko unique kwa sababu hapo ndani kuna mto, yani river, maji iko 24 hours, maji iko 24/7. Kwa hivyo haufai kwenda kutafuta maji bali popote tu. Kama umefuga ng'ombe, ukichukua hii shamba kwa mfano na unataka kufuga ng'ombe, unataka kufuga mifugo, basi hauendi kutafuta maji kwingine, maji iko hapo ndani ndani ndani. Ukiangalia kwenda pale juu, Angalia vile miti imepandwa vizuri, cheki hiyo shamba, mali safi. Nasema mali safi chito, eyeye, na hii ni mali safi yenyewe. Haya, hii shamba iko na title deed, iko ready, na kazi yako ukinunua ni kutransfer, ni 1 million per acre. Kwa hivyo kama unataka kununua yote ni 10 million Kenyan shillings, na pia unaweza kufanya negotiation ili at least ufanyiwe discount kidogo ili teremke chini. Na hii shamba tunavyozungumza sasa hivi iko katika market na watu wengi wanahitaji. Kwa hivyo kama wewe ni mkulima, hapa ndipo mahali unafaa kukimbia ujinyakulie hii shamba. Kwa nini shamba kwa nini hili shamba linauzwa? Ni kwa sababu mwenye hili shamba yuko mbali na wale watu ambao wameajiriwa hapo wameshindwa kuifanyia maintenance. Yaani hiyo miwa imepandwa hapo, imagine wameshindwa kuifanyia maintenance. Kwa hivyo leo ukinunua hii shamba unaenda na hii miwa, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya maintenance, bas utafanya maintenance kwa hii shamba na uchukue miwa. So sababu kubwa watu wanaweza nikauliza, kaka, hey, kwa nini mnauza hiyo shamba? Kwa nini mwenyewe wanauza hiyo shamba? Ni kwa sababu watu wameajiri hapo. Angalia miwa, ukiangalia pale chini, hapo ni chini ya barabara, kuna mto pale, kuna mto pale chini mwisho. Pia kuna stima, umeona laini ya stima hapo. Hii shamba iko na stima, iko tayari. Kwa hivyo iko na kila kitu. Unajua, ukinunua shamba unaangalia maji, unaangalia stima na hasa unaangalia barabara pia na security. Ukiangalia mahali hapa kuna security, kuna barabara, kuna stima na kuna maji 24 hours. Piga simu 07 22 40 49 69, 07 22 40 49 69. Ukipiga hiyo simu bas utapatana na mtu ambaye atakuelekeza ili kupata mali safi kutoka eneo la Koyonzo Buhutu sublocation karibu na Ejinja Market ndani ya Kakamega County. Shamba nzuri ya kuishi, shamba nzuri ya kufanya farming, shamba nzuri ya kufuga mifugo. Iko karibu na barabara, iko karibu na market, iko karibu na Mumias Sugar Factory 7 kilometers away. Imepandwa miti, imepandwa miwa, kwa hivyo ni 10 milioni peke yake, na hiyo shamba iko 10 acres, ukubwa wake ni 10 acres na barabara imepita katikati. Kwa hivyo shamba hili linakungoja kwa bei nafuu.